Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Amin. Allahumma wa jami'i mukasya wal wasil ma ya Ali qulubana wa Rabbana iftah wa baina haqqi. Amin. Hadratal muhtaramin wal ikhwan fillah yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama, hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpong, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes. Nasaba iya tu wae diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi na to matinro, iyaro tinro ibadah, supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, yakko matekkoki, matinroki. Hanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namasei Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak makkedai malaika, engka ji ero atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao masei. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangun masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala. Bettuangenna pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iya tu tauwe le bangungengngi istana ku lalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana maballo tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi, iya tu tau mabbangung masigi, iya ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e, tama suruga tapi de gaonronna. Iya. Jadi, akibbuaki bola, usahakan tamaki. Iya. Jadi, usahakan tamaki dengan sholat. Yang memakmurkan masjid. Itu masigi, iya masigi tae, sitongenna engka, saya sering pinggir jalan lah, yo. Biarkan supaya orang parkir kendaraan. Jadi, maka gaga palla'na, manyameng. Iya. Jadi, namo tu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena utama ya roh, bukan rahmatnya dari situ. Jadi anu tangagamo tu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi iya ko megi mancaji walli magampang. Iya nengka baineta pannennaka sabbara bawani. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De namega tau molai. Makanya ko nananaki ki beneta makko bawani, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki, engka dua tau iparingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yakko Nabi Isa, Natal. Tapi de nengka to pake istilah maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iyako maulud nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi na pada pilih Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga nabitta. Iyatu nala dasar makanya bermaulid 6 bulan. Yo kuidi, iya naliwangi ulang Rabiul Awal, mapeddi isi ni. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung pulang, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala ko tu. Engka lalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu mi, biasana tellu. Nah, makanya nasaba maulu'na Nabitta, bettuanna ale malebbina Nabitta peringati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallang kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazabi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani lawi Nabitta, aja mupakennai paccallang ummakku pada umma, umma majjolo. Salama man satu orang, passalama itu. Dan itu makanya itu ya, peristiwa Palu, peristiwa umat Islam atau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid, itu termasuk yang tertimpa itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang, jadi de namapeddi, sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Naleng mettoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya to ko masigi e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappalak-kapalak korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak tapake okko mappassikola, mappakada pendidikan agama, kemudian alena na ngurusi masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na anak-anak e tuli ilellung ko masigi. Mega to tu tau de na melo ko mega anak-anak, naseng marukka ustaz. Paganggu de to khusyuk massempajang, padahal namo de na marukka anak-anak de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematianna. Nabitta itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Itu mengucapkan kalimat alaika. Assalamu alaika ya. Assalamu alaika ya Rasul. Tingu sampaikangngi, iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroangeng agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengngi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengngi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iya ko salawa, lari menre i lao ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga, polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengngi dosae. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri olona Puang Allah Ta'ala. Makanya salawatnya malaikat lokko ridi illau addampengeng, salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, "Namo salawa'mi sikkiri'mu." Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabacai salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi iyatu salawa'e, tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroie massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangnge Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan. Jadi, iyanatu ampai ada illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni, addampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tennia sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. Engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Nah, makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. Ko mappuasa. Tapi assempajanni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka tolisi macawe, iyanatu yaseng makkeda zikkiri, tapi zikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna. Aja tacapai lalenna tauwe, Pak. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkada, "Woi, engka ti anu manna sikke de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkada, "Aleng manengnga sininna decenna Nabie rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambai topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko de madecenna sininna Nabie, engka maneng yalengngi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengngi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jadi, di maniki aga metola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam, ya, lelena. Mappuasa siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasa telungesso, dua pertiga badannya putih. Mappuasa tellungesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Ada itu ummakku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa siuleng bujuru. Kan kesem. Tapi niga puasa ini? Puasana Nabi Adam. Tapi manengka yaleng Nabitta? Nasaba makkeda Nabi, alengnga Puang, magai, maponcong umuru'na ummakku. De'na siaga kasi, apa Nabitta detto millau, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi millau, paponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma Nabi maddiolo, Nabi Daud asera to 30 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya, iya, umuru'na ummakku paponcoki ni Puang. Aja na malampe. Mage nisseng Nabitta, iya ko madosa ni taladde paressa. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, 30 mi majjaba, de'na mette paressa. Iya. Iya ko engka pajaba, 30 mi. Camat, 30. Apalagi 3 esso ni maju camat. De'na mette paressa. De'na mette pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, de'na ganda, 30, ina tu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 900 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iya miro nillau, magai, namo makkibua dosa de' to nametta. Iya ko taparessa ko de' nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddi ni cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Nako metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de' natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Saada, gurutta Kali Belawa, gurutta Kali Bone, de' nengka napodangi te makkeda naraka ko. Napodangi makkeda iya ko tassala ko makkoro rupa tau tammalilu. Toba ko ri Puang Allah Taala, makkibua deceng. De' nakkeda tama ko ranaka, magi na makanja hitunganna. Naseko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana ne decenna macilaka, iya ko matana decenna ne jana salama. Kai timbangi matu amalae. Iya ko iya tu 10 ka 10 ko deceng, iya ko dosa ciddi ni. Iya ko makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi kamu betul sarong maserae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz itu menyatu makoko cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi melo tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi manengngi nanawa-nawai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca iya, saya dapat itu. Ternyata kui baca iyatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro baca, appalanna pada to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada to siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana. Tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, tapi itu tau tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkedaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Ibu Saudara. Terus terang. Barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Nurul Batur, Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama, selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, perlu ke gurutta, barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian millau barakka ko Puang Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakka. Anak-anak dan keturunanku talengi barakka. Pada barakka engka talengi to panrita. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampayang. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iyo, saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبكم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرات المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama, hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi natu matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, yakko matekkoki, matinroki. Hanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namaseie Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak, makkedai malaika, engka ji ero atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao maseie. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangung masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuanganna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iya tu tauwe le bangungengngi istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mabello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e, tama suruga tapi de gaonronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakan tamaki. Iya. Jadi usahakan tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namo tu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya roh, nangga biasa. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tengnga gamotu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi iya ko megi mancaji walli magampang. Iya nangka baineta pannennaka sabbara bawani. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De' namega tau molai. Makanya ko nananaki ki beneta makko bawang, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki, engka dua tau iparingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa Natal, yako Nabitta Maulid. Tapi iya ti di Ogie de nengka to pake istilah Maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iyako maulud Nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi na pada piri Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar makanya bermaulid 6 bulan. Yo kuidi, iya naliwangi ulang Rabiul Awal, mapeddi isi ni. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung pulang, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu mi, biasana tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangnge kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazapi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan, karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal, istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Naleng mettoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya to ko masigi e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala-kapala korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak tapake okko mappassikola, mappangada pendidikan agama, kemudian alena na murusu masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na anak-anak e tuli ilellung ko masigi. Mega to tu tau de namelo ko mega anak-anak, naseng marukka ustaz. Paganggu, de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka anak-anak de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroang agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengngi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre illau ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengngi dosae. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'mi sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e, tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangngi Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan. Jadi, iyanatu ampai ada illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni, addampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tennia sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. engka melalui salat. Cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Nah, makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. To mappuasa. Tapi assempajangi gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Iya, iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka toli si macawe, iyanatu yaseng makkeda zikkiri, tapi zikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna, aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkeda, "Woi, engka tianu banna sikke, de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkeda, "Aleng manengnga sininna decenna Nabie, rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambai topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko madecenna sininna Nabie, engka maneng yalengngi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengngi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jadi, idi maniki aga metola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam. Kayak dempar lelena. Mappuasa siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasa duangngesso, 2/3 badannya putih. Mappuasa tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Ada itu ummakku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa siuleng bujuru. Kan kesem. Tapi niga puasa, puasana Nabi Adam. Tapi mana kayaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alena puasa, magai, maponcong umuru'na ummakku. Jadi nasiaga kasi apa Nabitta detto millau, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi millau, maponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma Nabi maddiolo, Nabi Daud aseraga to 30 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya, iya umuru'na ummakku paponcoki ni ko. Aja na malampe. Mage bisa Nabitta, iya ko madosa ni talak de paressa. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, 30 mi majjaba, de na mette paressa. Iya. Iya ko engka pajaba, 30 mi. Camat, 30. Apalagi 3 esso ni maju camat. De na mette paressa. De na mette pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, de na ganda, 30, ina tu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 100 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iya miro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessa ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddi ni cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napa metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Saada, gurutta Kali Belawa, gurutta Kali. Kenapa lagi teh desa neraka ko? Namuani makkeda iya ko tassala ko makkoro. Rupa tau tammalilu. Toba ko ri Puang Allah Ta'ala. Maki madeceng. De' nakkeda tama ko ranaka, magi na makanja hitunganna. Naseko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mopa tu saro maserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matane jana na decenna macilaka, yako matane decenna na jana salama. Kai timbangi matu amalae. Yako iyatu 10 ka 10 ko deceng, yako dosa ciddi ni. Yako makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi kamu betul sarong maserae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz itu menyatu makoko cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi melo itola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi manengngi na nabalawai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca ya, saya dapat itu. Ternyata kui baca yatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro mai baca, appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana. Tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang. Karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, tapi itu tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkedaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Saudara. Terus terang. Barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Nurul Batur, Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama, selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, ulukku gurutta, barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu dimanapun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian millau barakah ku Puang Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakah. Anak-anak dan keturunanku talengi barakah. Pada barakah engka talengi to panrita. Itu aja. Makanya saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampayang. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga. Kodang kada iya ko iyo saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبكم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi natu matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, yakko matekkoki, matinroki. Hanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namaseie Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak makkedai malaika, engka ji ero atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao maseie. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangung masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuangenna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iya tu tauwe le bangungengngi istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mabello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e, tama suruga tapi de gaga onronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakan tamaki. Iya. Jadi usahakan tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namo tu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya roh, nangga biasa. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tengnga gamotu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi, iya ko megi mancaji walli magampang. Iya nengka baineta pannennaka, sabbara bawanni. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De' namega tau molai. Makanya ko nanannaki ki beneta makko bawang, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki, engka dua tau iparingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa Natal, yako Nabitta Maulid. Tapi iya ti di Ogie de nengka to pake istilah Maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iyako maulud Nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi na pada piri Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar makanya bermaulid 6 bulan. Yo kuidi, iya naliwangi ulang Rabiul Awal, mapeddi isi ni. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung pulang, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu mi, biasana tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangi kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazapi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Nah, lebih toki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi'e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi'e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala kapala korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak, tapake okko mappassikola, mappakada pendidikan agama, kemudian alena na ngurusi masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na anak-anak e tuli ilellung ko masigi. Mega to tu tau de namelo ko mega anak-anak, naseng marukka ustaz. Paganggu de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka anak-anak de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan ini. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroang agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre illau ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengi dosae. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'mi sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e, tellu nonroi. Kemudian, yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangnge Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan. Jadi, iyanatu ampai ada illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni, yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tania sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. Engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Nah, makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. To mappuasa. Tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyana tu nakata to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, asempajangko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka tolisi macawe, iyanatu yaseng makkeda sikkiri, tapi sikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna, aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkada, "Woi, engka ti anu banna sikke de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkada, "Aleng manengnga sininna decenna nabie, rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambai topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko de madecenna sininna nabie, engka maneng yalengi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jadi, idi mani kega metola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam, ada lelena. Mappuasa siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasa duangngesso, 2/3 badannya putih. Mappuasa tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Ada itu umatku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa siuleng bujuru. Kan kesemu. Tapi niga puasa, puasana Nabi Adam. Tapi mana kayaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alena Puang, magai, maponcong umuru'na ummakku. Dena siaga kasi, apa Nabitta detto billaui, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi ni lao, maponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma Nabi maddiolo, Nabi Daud asera ratu 30 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya, iya, umuru'na ummakku paponcoki ni, Puang. Aja na malampe. Mage nisseng Nabitta, iya ko madosa ni talak de paressa. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, 30 mi majjaba, dena mette paressa. Iya. Iya ko engka pajaba, 30 mi. Camat 30. Apalagi tellungesso ni maju camat. Dena mette paressa. Dena mette pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, dena ganda, 30, iyana tu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 900 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessa ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddimi cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Nako metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, Gurutta Saada, Gurutta Kali Belawa, Gurutta Kali Bone, de nengka napodangi te makkeda, "Esso naraka ko." Napodangi makkeda, "Iya ko tassala ko makkoro rupa tau tammalilu, toba ko ri Puang Allah Ta'ala, makkeda deceng." De nakkeda tama ko ranaka, magi namakanja hitunganna. Nasekko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana ne decenna macilaka, iya ko matana decenna ne jana salama. Kai timbangi matu amalae. Iya ko iya tu 10 ka 10 ko deceng, iya ko dosa ciddi ni. Iya ko makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi kamu betul sarong maserae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz itu punya tu makkukua cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi melo e tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi manengngi nanabarawai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca ya, saya dapat itu. Ternyata kui baca yatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro mai baca, appalanna pada to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada to siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana, tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, karena itu tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkadaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Saudara. Terus terang. Darakka demi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Nurul Kantor Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, ulukku gurutta, barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian milau barakah hukum Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakah. Anak-anak dan keturunanku talengi barakah. Pada barakah engka talengi to panrita itu. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampaya. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iya, saya kasih kau ini, ini sudah cukup. Aku pesan beliau, datangilah ulama. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبكم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellulimpo, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi na to matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, yakko matekkoki, matinroki. Makanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namasei Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak, makkedai malaika, engka je ero atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao masei. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangung masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuangenna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iya tu tauwe le bangungengngi istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana maballo tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e. Tama suruga tapi de ga onronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakan tamaki. Iya. Jadi usahakan tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namo tu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya roh, nangga biasa nih. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tangaga motu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi, iya ko megi mancaji walli, magampang. Iya nengka baineta pannennaka, sabbara bawanni. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De' namega tau molai. Makanya ko nanannaki ki beneta makko bawang, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki, engka dua tau iparingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Iyako Nabi Isa, Natal. Iyako Nabitta, Maulid. Tapi iya ti di Ogie, de nengka to pake istilah Maulid. Makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud? Nasaba iyako maulud Nabitta, iyako Maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan Maulid, berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan Maulud, berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan, sampai bulan Sya'ban. Magi na pada pilih Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar, makanya bermaulid 6 bulan. Iyo kuidi, iya naliwengi uleng Rabiul Awal, mapeddi isi ni. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellumpuleng, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala ko tu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu ni, biasana tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangnge kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la iazabpi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai ni, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Nah, lemettoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda dionroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala kapala korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak, tapake okko mappassikola, mappangada pendidikan agama, kemudian alena na ngurusi masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na nana'e tuli ilellung ko masigi. Mega to tu tau de namelo ko mega nana, naseng marukka ustaz. Paganggu de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka nana de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan ini. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroangeng agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengngi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre illau ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengngi dosae. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'ni sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e, tellu nonroi. Kemudian, yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangngi Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan. Jadi, iyanatu ampai yadda illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, Engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tania sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. Engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Nah, makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. To mappuasa. Tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka toli si macawe, iyanatu yaseng makkeda sikkiri, tapi sikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna. Aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkeda, "Woi, engka ti anu banna sikke, de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro mega lalenna. Nabitta makkeda, "Aleng manengnga sininna decenna Nabie rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambayang topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko de madecenna sininna Nabie, engka maneng yalengi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jaji idi mani kega metola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam, ada lelena. Mappuasa siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasa duangngesso, 2/3 badannya putih. Mappuasa tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Ada itu umatku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa suleng bujuru. Kan kesem. Tapi niga puasa, puasana Nabi Adam. Tapi manengka yaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alengnga Puang, magai, maponcong umuru'na ummakku. Dena siaga kasi, apa Nabitta detto billaui, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi ni lao, maponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma Nabi maddiolo, Nabi Daud aseraga to 30 taung umuru. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru. Iya, iya umuru'na ummakku paponcoki ni ko. Aja na malampe. Mage nisseng Nabitta, iya ko madosa ni taladde paressa. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, 30 mi majjaba, dena mette paressa. Iya. Iya ko engka pajaba, 30 mi. Camat, 30. Apalagi tellungesso mi maju camat. Dena mette paressa. Dena mette pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, dena ganda, 30, iyana tu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 100 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessa ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddi ni cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napa metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, Gurutta Saada, Gurutta Kali Belawa, Gurutta Kali Bone, de nengka napodangi te makkeda, "Naraka ko." Napodangi makkeda, "Iya ko tassala ko makkoro, rupa tau tammalilu. Toba ko ri Puang Allah Ta'ala, makkeda deceng." De nakkeda tama ko ranaka, magi na makanja hitunganna. Nasekko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mopa tu saromu asera. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana ne decenna macilaka, iya ko matana decenna ne jana salama. Kai timbangi matu amalae. Iya ko iya tu 10 ka 10 ko deceng, iya ko dosa ciddi ni. Iya ko makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi kamu betul saromu asera. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz itu menyatu makoko cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi meloe tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi maneng na namalawai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca ya, saya dapat itu. Ternyata kui baca yaitu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro mai baca, appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana, tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, karena itu tau tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkadaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Saudara. Terus terang. Barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Nurul Kantor Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama, selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, ulukku gurutta, barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian milau barakah ku Puang Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakah. Anak-anak dan keturunanku talengi barakah. Pada barakah engka talengi to panrita. Itu aja. Makanya saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampayang. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga. Kodang kada iya ko iyo, saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah ulama. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبكم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi na to matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, yakko matekkoki, matinroki. Hanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namaseie Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak, makkedai malaika, engka ji ero atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao maseie. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangung masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuangenna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iya tu tauwe le bangungengngi istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mabello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e, tama suruga tapi de gaga onronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakangngi tamaki. Iya. Jadi usahakangngi tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namotu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya roh, nangga biasa. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tengngaga motu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi, iya ko megi mancaji walli magampang. Iya nengka baineta pannennaka, sabbara bawanni. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De' namega tau molai. Makanya ko nanannaki ki beneta makko bawang, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki, engka dua tau iperingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa Natal, yako Nabitta Maulid. Tapi iya ti di Ogie de nengka to pake istilah Maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iyako maulud Nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi na pada piri Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar makanya bermaulid 6 bulan. Yo kuidi, iya naliwangi ulang Rabiul Awal, mapeddi isi ni. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung pulang, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu mi, biasanya tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangi kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazapi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Nah, lebih toki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi'e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi'e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala kapala korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak, tapake okko mappassikola, mappangada pendidikan agama, kemudian alena na ngurusi masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na ana'e tuli ilellung ko masigi. Mega to tu tau de namelo ko mega nana, naseng marukka ustaz. Paganggu de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka nana de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan ini. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroang agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengngi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengngi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre i lao ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengngi dosae. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'ni sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e, tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangngi Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan. Jadi, iyanatu ampai yadda illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadakah, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tania sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. Engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Na makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. To mappuasa. Tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajangko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka toli si macawe, iyanatu yaseng makkeda sikkiri, tapi sikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna, aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkeda, "Woi, engka tianu banna sikke de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkeda, "Aleng manengnga sininna decenna nabie rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambai topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko de madecenna sininna nabie, engka maneng yalengi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jadi, idi mani kega metola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam, ya, de lelena. Mappuasa siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasa duangngesso, dua per tiga badannya putih. Mappuasa tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Ada itu umatku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa siuleng bujuru. Tapi niga puasai, puasana Nabi Adam. Tapi manengka yaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alengnga Puang, magai, maponcong umuru'na ummakku. De'na siaga kasi, apa Nabitta detto millau, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi nillau, maponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma Nabi maddiolo, Nabi Daud asera ratu 30 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya, iya umuru'na ummakku paponcoki ni Puang. Aja na malampe. Mage nisseng Nabitta, iya ko madosa ni talak de paressa. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, 30 mi majjaba, de na mette paressa. Iya. Iya ko engka pajaba 30 mi. Camat 30. Apalagi 3 ngesso ni maju camat. De na mette paressa. De na mette pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, de na ganda, 30, iyana tu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 100 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessa ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddimi cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Nako metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, Gurutta Saada, Gurutta Kali Belawa, Gurutta Kali Bone, de nengka napodangi te makkeda, "Esso naraka ko." Napodangi makkeda, "Iya ko tassala ko makkoro rupa tau tammalilu, toba ko ri Puang Allah Ta'ala, makkeda deceng." De nakkeda tama ko ranaka, magi na makanja hitunganna. Nasekko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matane jana de decenna macilaka, iya ko matane decenna de jana salama. Kai timbangi matu amalae. Iya ko iya tu 10 ka 10 ko deceng, iya ko dosa ciddi ni. Iya ko makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi kamu betul sarong maserae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz itu menyatu makkokko cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi melo e tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi manengngi nanabaramai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca ya, saya dapat itu. Ternyata kui baca yatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro mai baca, appalanna pada tu to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada to siruntu maneng ko sininna walie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana. Tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, karena itu tau tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkadaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Saudara. Terus terang. Darakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Nurul Kantor Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, ulukku gurutta, barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian milau barakah hukum Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakah. Anak-anak dan keturunanku talengi barakah. Pada barakah engka talengi to panrita itu. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampaya. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iya, saya kasih kau ini, ini sudah cukup. Aku pesan beliau, datangilah ulama. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبكم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpon, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi na to matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, iyako matekkoki, matinroki. Hanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namaseie Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak makkedai malaika, engka je iyaro atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao maseie. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangung masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuangenna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iya tu tauwe le bangungengngi istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mabello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e, tama suruga tapi de gaga onronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakan tamaki. Iya. Jadi usahakan tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, imanyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namotu mapparkir oto mi tauwe lolongeng toki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya roh, nangga biasa. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tangngaga motu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi iya ko megi mancaji walli magampang, iya nangka baineta pannennaka sabbara bawani. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De' namega tau molai. Makanya ko nananakiki beneta makko bawang, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau linoki, engka dua tau iparingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Iyako Nabi Isa Natal, iyako Nabitta Maulid. Tapi iyatu di Ogie de' nengka to pake istilah Maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iyako maulud Nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan maulid, berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud, berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan, sampai bulan Sya'ban. Magi na pada piri Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar, makanya bermaulid 6 bulan. Iyo puidi, iya naliwangi ulang Rabiul Awal, mapeddi isi ni. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung puleng, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu mi, biasana tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuangenna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangi kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazabi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jaji de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Nah, lemettoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappalak-kapalak korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak tapake okko mappassikola, mappangada pendidikan agama, kemudian alena na ngurusi masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na anak-anak e tuli ilellung ko masigi. Mega tau tu tau de namelo ko mega anak-anak, naseng marukka ustaz. Paganggu, de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka anak-anak de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroangeng agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengngi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre i lao ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengngi dosa. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka e tu millau addampengengngi lao ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panrita makkeda namo salawa'mi sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangnge Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan. Jadi, iyanatu ampai ada illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni, addampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tennia sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. engka melalui salat. Cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Nah, makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. Ko mappuasa. Tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Iya, iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyana tu nakata panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka toli si macawe, iyana tu yaseng makkeda zikkiri, tapi zikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna, aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lo padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkada, "Woi, ketianu banna sikke de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkada, "Aleng manengnga sininna decenna Nabie rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambai topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko de madecenna sininna Nabie, engka maneng yalengi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jadi, idi mani kega metola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam. Ada lelena. Mappuasa esso, sepertiga badannya putih. Mappuasa duangngesso, 2/3 badannya putih. Mappuasa tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Ada itu umatku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa suleng bujuru. Tapi niga puasa, puasana Nabi Adam. Tapi manengka yaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alenna Puang, magai, maponcong umuru'na ummakku. Jadi nasiaga kasi apa Nabitta detto billaui, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi ni lao, maponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma Nabi maddiolo, Nabi Daud aseraga to 30 taung umuru. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru. Iya, iya umuru'na ummakku paponcoki ni ko. Aja na malampe. Mage nisseng Nabitta, iya ko madosa ni taladde paressa. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, 30 mi majjaba, de na mette paressa. Iya. Iya ko engka pajaba, 30 mi. Camat, 30. Apalagi tellungesso mi maju camat. De na mette paressa. De na mega pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, de na ganda, 30, iyana tu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 100 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessa ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddi ni cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napa metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Saada, gurutta Kali Belawa, gurutta Kalibone, de nengka napodangi te makkeda, "Sanaraka ko." Napodangi makkeda, "Iya ko tassala ko makkoro, Rupa tau tammalilu. Toba ko ri Puang Allah Ta'ala. Maki madeceng. De' nakkeda tama ko ranaka, magi, namakanja hitunganna. Naseng engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mopa tu saromu asera. Kan 10 banding 1 tu. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana na decenna macilaka, yako matana decenna na jana salama. Kai timbangi matu amalae. Yako iya tu 10 ka 10 ko deceng, yako dosa ciddi ni. Yako makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi kamu betul sarong maserae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz itu menyatu makoko cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai maneng melo itola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi maneng na nabarawai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca ya, saya dapat itu. Ternyata kui baca yaitu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, dia baca appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana, tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, karena itu tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkadaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Saudara. Terus terang. Barakka demi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Nurul Batur Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama, selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, ulukku gurutta, barakka. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian millau barakka ko Puang Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakka. Anak-anak dan keturunanku talengi barakka. Pada barakka engka talengi to panrita. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampayang. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iya, saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبكم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرات المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap, beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi natu matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, yakko matekkoki, matinroki. Hanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namaseie Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak makkedai malaika, engka ji ero atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao maseie. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangun masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuangenna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iya tu tauwe le bangungengngi istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mabello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e. Tama suruga tapi de gaonronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakangngi tamaki. Iya. Jadi usahakangngi tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namotu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya, nangga biasa. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tengnga gamotu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi, iya ko megi mancaji walli, magampang. Iya nengka baineta pannennaka, sabbara bawani. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De' namega tau molai. Makanya ko nanannaki ki beneta makko bawani, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki, engka dua tau iparingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa Natal, yako Nabitta Maulid. Tapi iya ti di Ogie de nengka to pake istilah Maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iyako maulud Nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi na pada piri Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar, makanya bermaulid 6 bulan. Yo puidi, iya naliwangi ulang Rabiul Awal, mapeddi isini. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung puleng, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu mi, biasana tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangi kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazapi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai ni, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Nah, lebih toki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi'e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi'e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala kapala korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak, tapake okko mappassikola, mappakada pendidikan agama, kemudian alena na ngurusi masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na nana'e tuli ilellung ko masigi. Mega to tu tau de namelo ko mega nana, naseng marukka ustaz. Paganggu de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka nana de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan ini. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroang agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengngi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengngi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre i lao ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengngi dosae. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'mi sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammasei. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e, tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Toba'ki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangngi Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta macco bulan. Jadi, iyanatu ampai yadda illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa'. Iyana lokko Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tania sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. Engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Nah, makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. To mappuasa. Tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka tolisi macawe, iyanatu yaseng makkeda sikkiri, tapi sikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna. Aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkeda, "Woi, engka tianu banna sikke de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkeda, "Aleng manengnga sininna decenna nabie, rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambai topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko de madecenna sininna nabie, engka maneng yalengi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jadi, di menikah kami tola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam. Ada lelena. Mappuasa siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasa duangngesso, 2/3 badannya putih. Mappuasa tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Ada itu umatku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa suleng bujur. Kan kesemu. Tapi niga puasa, puasana Nabi Adam. Tapi mana kayaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alena puang, magai, maponcong umuru ummakku. Dena siaga kasi, apa Nabitta detto bilang, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi ni lao, paponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma Nabi maddiolo, Nabi Daud 930 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya umuru'na ummakku paponcoki ni ko. Aja na malampe. Mage nisseng Nabitta, iya ko madosa ni talak de paressa. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, 30 mi majjaba, dena mette paressa. Iya. Iya ko engka pajaba 30 mi. Camat 30. Apalagi tellungesso ni maju camat. Dena mette paressa. Dena mette pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, dena ganda, 30, iyana tu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 900 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessa ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Nah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddi mi cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napa metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, Gurutta Saada, Gurutta Kali Belawa, Gurutta Kalibone, de nengka napodangi te makkeda, "Isa naraka ko." Napodangi makkeda, "Iya ko tassala ko makkoro rupa tau tammalilu. Toba ko ri Puang Allah Ta'ala, makkeda deceng." De nakkeda tama ko ranaka, magi na makanja hitunganna. Nasekko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana ne decenna macilaka, iya ko matana decenna ne jana salama. Kai timbangi matu amalae. Iya ko iya tu 10 ka 10 ko deceng, iya ko dosa ciddi ni. Iya ko makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi engka mopa tu saromu aserae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz e tommi tu makkokkoe cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi melo e tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi maneng mi nanabarawai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca ya, saya dapat itu. Ternyata kui baca yatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro mai baca, appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana, tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, karena itu tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkadaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Saudara. Terus terang. Barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Nurul Kantor Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama, selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Ya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, ulukku gurutta, barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian milau barakah Puang Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakah. Anak-anak dan keturunanku talengi barakah. Pada barakah engka talengi to panrita itu. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampaya. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iya, saya kasih kau ini, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah ulama. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبكم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرات المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpon, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi na to matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, yakko matekkoki, matinroki. Hanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namaseie Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak makkedai malaika, engka ji ero atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah e. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao maseie. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangung masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuangenna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iya tu tauwe le bangungengngi istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mabello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e. Tama suruga tapi de gaga onronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakan tamaki. Iya. Jadi usahakan tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko de gaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namo tu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya roh, nangga biasa. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tengnga gamotu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi iya ko megi mancaji walli magampang, iya nangka baineta pannennaka sabbara bawani. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De' namega tau molai. Makanya ko nananaki ki beneta makko bawang, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki, engka dua tau iparingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa Natal, yako Nabitta Maulid. Tapi iya ti di Ogie de nengka to pake istilah Maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iyako maulud Nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi na pada piri Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar makanya bermaulid 6 bulan. Yo kuidi, iya naliwangi ulang Rabiul Awal, mapeddi isi ni. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung pulang, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu mi, biasana tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuangenna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangi kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazapi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Beri hadiah, naleng mettoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala-kapala korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak tapake okko mappassikola, mappangada pendidikan agama, kemudian alena na ngurusi masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na nana'e tuli ilellung ko masigi. Mega to tu tau de namelo ko mega nana, naseng marukka ustaz. Paganggu de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka nana de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan ini. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroang agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre illau ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengi dosa. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'ni sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e tellu nonroi. Kemudian, yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangnge Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan. Jadi, iyanatu ampai ada illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni, yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadakah, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tennia sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. engka melalui salat. Cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Na makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. To mappuasa. Tapi assempajanni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka toli si macawe, iyanatu yaseng makkeda sikkiri, tapi sikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna. Aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkeda, "Woi, engka tianu banna sikke, de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, Bu, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkeda, "Aleng manengnga sininna decenna Nabie rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambai topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko madecenna sininna Nabie, engka maneng yalengngi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengngi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jadi, idi mani kega metola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam, ya, dempar lelena. Mappuasa esso, sepertiga badannya putih. Mappuasa duangngesso, dua per tiga badannya putih. Mappuasa tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Ada itu umatku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa suleng bujur. Kan masuk. Tapi niga puasa ini, puasana Nabi Adam. Tapi mana kaya Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alena puasa, magai, maponcong umuru ummakku. Dena siaga kasi, apa Nabitta detto bilang, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi ni lao, paponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada ummakna Nabi maddiolo, Nabi Daud 930 taung umuru'na. Ummakna Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya, iya, umuru'na ummakku paponcoki ni ko. Aja na malampe. Mage bisa Nabitta, iya ko madosa ni talak depresi. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, 30 mi majjaba. Dena mette presiden. Iya. Iya ko engka pajaba, 30 mi. Camat, 30. Apalagi 300 mi maju camat. Dena mette presiden. Dena mette pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, dena ganda, 30, iyana tu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 100 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessa ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Nah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddi ni cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napa metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Saada, gurutta Kali Belawa, gurutta Kalibone, de nengka napodangi te makkeda naraka ko. Napodanni makkeda, "Iya ko tassala ko makkoro, rupa tau temmalilu. Toba ko ri Puang Allah Ta'ala, makkeda deceng." De nakkeda tama ko ranaka, magi na makanja hitunganna. Naseko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana ne decenna macilaka, iya ko matana decenna ne jana salama. Kai timbangi matu amalae. Iya ko iya tu 10 ka 10 ko deceng, iya ko dosa ciddi ni. Iya ko makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi engka mopa tu saromu aserae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz itu menyatu makoko cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi melo itola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi manengngi nana malamai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca iya, saya dapat itu. Ternyata kui baca iyatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro bai baca, appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana, tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, tapi itu tertentu, Bapak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkedaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Saudara. Terus terang. Darakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Nurul Kantor Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama, selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, ulukku gurutta, barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian millau barakah ko Puang Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakah. Anak-anak dan keturunanku talengi barakah. Pada barakah engka talengi to panrita. Itu aja. Mangga, saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampayang. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iyo, saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبكم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرات المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi, Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi, Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama, hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa, juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tallunglimpon, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi na to matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, iyako matekkoki, matinroki. Hanya ko maccaramaka, de namarigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namasei Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak, makkedai malaika, engka je ro atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao masei. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangun masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuangenna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iya tu tauwe le bangungengngi istana okko lalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana maballo tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ko suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e, tama suruga tapi de ga onronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakangngi tamaki. Iya. Jadi usahakangngi tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namo tu mapparkir oto mi tauwe lolongeng toki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya roh, nangga biasa. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tangaga motu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi, iya ko megi mancaji walli magampang. Iya nengka baineta pannennaka, sabbara bawanni. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De' namega tau mulai. Makanya ko nanannaki ki beneta makko bawang, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki, engka dua tau iparingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa Natal, yako Nabitta Maulid. Tapi iya ti di Ogie de nengka to pake istilah Maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iyako maulud Nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan Maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi na pada piri Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar makanya bermaulid 6 bulan. Yo kuidi, iya naliwangi ulang Rabiul Awal, mapeddi isi ni. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung pulang, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu ni, biasanya tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangi kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazabi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya peristiwa Palu, makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai ni, de nalolongengi aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Naleng mettoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi'e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi'e, maggolo'mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala kapala korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak, tapake okko mappassikola, mappakada pendidikan agama, kemudian alena na murusi masigi. Itu luar biasa barakkana. Aja na anak-anak e tuli ilellung ko masigi. Mega to tu tau de na melo ko mega anak, naseng marukka ustaz. Paganggu de to khusyuk massempajang, padahal namo de na marukka anak de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan ini. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroang agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengngi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre illau ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengngi dosae. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri olona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'mi sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e, tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangnge Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan. Jadi, iyanatu ampai ada illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni, addampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tania sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. Engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Na makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. Ko mappuasa. Tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko meloko engka toli si macawe, iyanatu yaseng makkeda sikkiri, tapi sikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna, aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkeda, "Boi, engka tianu banna sikke de nengka nassumbang." Iya de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkeda, "Aleng manengnga sininna decenna nabie, rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambaiya topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko madecenna sininna nabie, engka maneng yalengngi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae purae najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengngi Nabitta. Itambai topa untuk Nabitta. Jaji, idi mani kega metola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam. Kayak dempar lelena. Mappuasa siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasa duangngesso, dua pertiga badannya putih. Mappuasa tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Itu ummakku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa siuleng bujuru. Kan kesem. Tapi niga puasa, puasana Nabi Adam. Tapi manengka yaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alena puasa, magai, maponcong umuru'na ummakku. De' nasiaga kasi, apa Nabitta de' to millau, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi nillau, paponcoki umuru'na ummakku. Aja napada umma'na Nabi maddiolo, Nabi Daud 930 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya, iya umuru'na ummakku paponcoki ni ko. Aja namalampe. Mage nisseng Nabitta, iya ko madosa ni taladde paressa. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, tellumpuleng mi majjaba, de' namette paressa. Iya. Iya ko engka pajaba, tellumpuleng mi. Camat, tellumpuleng. Apalagi tellungesso mi maju camat. De' namette paressa. De' namette pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, de' nagenna, tellumpuleng, iyanatu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 900 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60-70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de' to nametta. Iya ko taparessai ko de' nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Nah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddimi cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napa metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de' natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, Gurutta Saada, Gurutta Kali Belawa, Gurutta Kali Bone, de nengka napodangi te makkeda esso naraka ko. Napodangi makkeda iya ko tassala ko makkoro rupa tau tammalilu. Toba ko ri Puang Allah Taala, makkeda deceng. De nakkeda tama ko ranaka, magi na makanja hitunganna. Naseko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matane jana de decenna macilaka, iya ko matane decenna de jana salama. Kai timbangi matu amalae. Iya ko iya tu 10 ka 10 ko deceng, iya ko dosa ciddi ni. Iya ko makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi engka mopa tu sarong maserae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz itu menyatu makoko cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi melo itola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi manengngi nanamalawai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca iya, saya dapat itu. Ternyata kui baca iya tu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro mai baca, appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana, tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, tapi itu tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkedaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Ibu Saudara. Terus terang. Barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Nurul Kantor Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama, selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, ulukku gurutta, barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu dimanapun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian milau barakah ku Puang Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakah. Anak-anak dan keturunanku talengi barakah. Pada barakah engka talengi to panrita. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampayang. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iyo, saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah ulama. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبكم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap, beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi na to matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, yakko matekkoki, matinroki. Hanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namaseie Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak, makkedai malaika, engka ji ero atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao maseie. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangung masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuanganna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iya tu tauwe le bangungengngi istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mabello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e, tama suruga tapi de gaga onronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakan tamaki. Iya. Jadi usahakan tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namo tu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya roh, nangga biasa. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tengnga gamotu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'mi tuli nennaki ko bainena. Jadi, iya ko megi mancaji walli, magampang. Iya nengka baineta pannennaka, sabbara bawanni. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De' namega tau molai. Makanya ko nanannaki ki beneta makko bawang, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki, engka dua tau iperingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa, Natal. Yako Nabitta, Maulid. Tapi iya ti di Ogie, de nengka to pake istilah Maulid. Makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud? Nasaba iyako maulud Nabitta, iyako Maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan Maulid, berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud, berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan, sampai bulan Sya'ban. Magi na pada piri Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar, makanya bermaulid 6 bulan. Yo kuidi, iya naliwengi uleng Rabiul Awal, mapeddi isi ni. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung puleng, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu mi, biasana tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangnge kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazapi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Nah, lemmetokki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi'e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi'e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala kapala korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak, tapake okko mappassikola, mappakada pendidikan agama, kemudian alena na ngurusi masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na anak-anak e tuli ilellung ko masigi. Mega to tu tau de namelo ko mega anak-anak, naseng marukka ustaz. Paganggu, de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka anak-anak de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan ini. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroang agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre illau ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengi dosa. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'ni sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangnge Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan. Jadi, iyanatu ampai yadda illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tania sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. Engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Nah, makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. To mappuasa. Tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyana tu nakata to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajangko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkoroko. Makkiro, iya ko melo ko engka toli si macawe, iyanatu yaseng makkeda sikkiri, tapi sikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna, aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkada, "Woi, engka tianu banna sikke de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkada, "Aleng manengnga sininna decenna nabie, rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambai topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe kodo madecenna sininna nabie, engka maneng yalengi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jadi, idi mani kega metola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam, ya, de lelena. Mappuasa siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasa duangngesso, dua pertiga badannya putih. Mappuasa tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Ada itu umatku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa suleng bujuru. Kan masuk. Tapi niga puasa, puasana Nabi Adam. Tapi mana kayaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alena puang, magai, maponcong umuru ummakku. Dena siaga kasi, apa Nabitta detto bilang, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi ni lao, paponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma Nabi maddiolo, Nabi Daud asera ratu 30 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya, iya, umuru'na ummakku paponcoki ni, Puang. Aja na malampe. Mage nisseng Nabitta, iya ko madosa ni talak de paressa. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, 30 mi majjaba, dena mette paressa. Iya. Iya ko engka pajaba 30 mi. Camat 30. Apalagi tellungesso ni maju camat. Dena mette paressa. Dena mette pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, dena ganda, 30, iyana tu nakada Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 100 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessa ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddimi cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Nako metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, Gurutta Saada, Gurutta Kali Belawa, Gurutta Kali Bone, de nengka napodangi te makkeda, "Esso naraka ko." Napodangi makkeda, "Iya ko tassala ko makkoro rupa tau tammalilu. Toba ko ri Puang Allah Ta'ala, makkeda deceng." De nakkeda tama ko ranaka, magi na makanja hitunganna. Nasekko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matane jana ne decenna macilaka, iya ko matane decenna ne jana salama. Kai timbangi matu amalae. Iya ko iya tu 10 ka 10 ko deceng, iya ko dosa ciddi ni. Iya ko makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi kamu betul sarong maserae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz itu menyatu makkokko cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi melo e tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi manengngi nanabarawai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca ya, saya dapat itu. Ternyata kui baca yatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro baca appalanna pada tu to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana, tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, karena itu tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkadaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Saudara. Terus terang. Barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Nurul Kantor Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, ulukku gurutta, barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian millau barakah ku Puang Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakah. Anak-anak dan keturunanku talengi barakah. Pada barakah engka talengi to panrita itu. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampaya. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iya, saya kasih kau ini, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah ulama. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبكم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرات المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpong, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi na to matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, iyako matekkoki, matinroki. Hanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namaseie Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak makkedai malaika, engka je iyaro atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao maseie. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana paboto'e matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangung masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuangenna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iya tu tauwe le bangungengngi istana okko ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mabello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ko suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e, tama suruga tapi de ga onronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakan tamaki. Iya. Jadi usahakan tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, imanyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namotu mapparkir oto mi tauwe lolongeng toki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya roh, nangga biasa. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tengngaga motu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi, iya ko megi mancaji walli magampang. Iya nengka baineta pannennaka, sabbara bawani. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. Dena mega tau molai. Makanya ko nananaki ki beneta makko bawani, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki, engka dua tau iparingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa Natal, yako Nabitta Maulid. Tapi iya ti di Ogie de nengka to pake istilah Maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iyako maulud Nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan Maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi na pada pilih Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar, makanya bermaulid 6 bulan. Yo puidi, iya naliwangi ulang Rabiul Awal, mapeddi isi ni. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung puleng, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu mi, biasana tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuangenna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangi kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazabi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Nah, lemettoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi e tapakke gunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala-kapala korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak, tapake okko mappassikola, mappangada pendidikan agama, kemudian alena na ngurusi masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na anak-anak e tuli ilellung ko masigi. Mega tau tu tau de namelo ko mega anak-anak, naseng marukka ustaz. Paganggu de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka anak-anak de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroangeng agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengngi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre i lao ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga, polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengngi dosa. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'ni sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e, tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Toli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangnge Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan. Jadi, iyanatu ampai ada illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni, addampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tania sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. Engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae, wedding mo mujama, ko mappuasa ko, wedding ko manontong. Na makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. Ko mappuasa. Tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyana tu nakata panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka tolisi macawe, iyana tu yaseng makkeda zikkiri, tapi zikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna, aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkada, "Woi, ketianu banna sikke de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu. Magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkada, "Aleng manengnga sininna decenna nabie rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambai topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko de madecenna sininna nabie, engka maneng yalengi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jadi, idi mani kega metola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam. Kayak dempar lelena. Mappuasa esso, sepertiga badannya putih. Mappuasa duangngesso, 2/3 badannya putih. Mappuasa tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Ada itu umatku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa suleng bujuru. Tapi niga puasa, puasana Nabi Adam. Tapi manengka yaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alengnga Puang, magai, maponcong umuru'na ummakku. Dena siaga kasi, apa Nabitta detto billaui, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi ni lao, maponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma Nabi maddiolo, Nabi Daud aseraga to 30 taung umuru. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru. Iya, iya umuru'na ummakku paponcoki ni Puang. Aja na malampe. Mage nisseng Nabitta, iya ko madosa ni taladde paressa. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, 30 mi majjaba, dena mette paressa. Iya. Iya ko engka pajaba, 30 mi. Camat, 30. Apalagi tellungngesso mi maju camat. Dena mette paressa. Dena mette pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, dena ganda, 30, iyana tu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 100 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60-70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessa ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddi ni cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napa metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, Gurutta Saada, Gurutta Kali Belawa, Gurutta Kali Bone, de nengka napodangi te makkeda naraka ko. Napodangi makkeda iya ko tassala ko makkoro rupa tau tammalilu. Toba ko ri Puang Allah Taala, makkeda deceng. De nakkeda tama ko ranaka, magi na makanja hitunganna. Nasekko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana ne decenna macilaka, iya ko matana decenna ne jana salama. Kai timbangi matu amalae. Iya ko iya tu 10 ka 10 ko deceng, iya ko dosa ciddi ni. Iya ko makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi kamu betul saromu aserae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz itu menyatu makoko cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi meloe tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi maneng mi nanamalawai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca iya, saya dapat itu. Ternyata kui baca iyatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro mai baca, appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana, tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, karena itu tau tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkadaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Saudara. Terus terang. Barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Nurul Batur Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama, selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, ulukku gurutta, barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian milau barakah ko Puang Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakah. Anak-anak dan keturunanku talengi barakah. Pada barakah engka talengi to panrita itu. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampayang. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iya, saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah ulama. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرات المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpong, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi na to matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, iyako matekkoki, matinroki. Hanya ko maccaramaka, de namarigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namaseie Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak makkedai malaika, engka je ro atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao maseie. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangun masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuangenna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iyatu tauwe le bangungengngi istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mamello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iyatu tau mabbangung masigi engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e, tama suruga tapi de ga onronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakan tamaki. Iya. Jadi usahakan tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namo tu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya roh, nangga biasa. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tangagamu tu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi iya ko megi mancaji walli magampang, iya nangka baineta pannennaka sabbara bawani. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De' namega tau molai. Makanya ko nananakiki beneta makko bawang, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau linoki, engka dua tau iparingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa, Natal. Yako Nabitta, Maulid. Tapi iyatu idi Ogie, de' nengka to pake istilah Maulid. Makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud? Nasaba iyako maulud Nabitta, iyako Maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan Maulid, berarti peringatan waktu kelahiran. Yako makkedaki peringatan Maulud, berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan, sampai bulan Sya'ban. Magi na pada pilih Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar, makanya bermaulid 6 bulan. Iyo puidi, iya naliwengi uleng Rabiul Awal, mapeddi isini. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung puleng, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala ko tu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu mi, biasana tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangi kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la iazabpi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, "Aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu." Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongengi aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jaji de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mopa teka gora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Naleng mettoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya to ko masigi e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala-kapala korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak tapake okko mappassikola, mappakada pendidikan agama, kemudian alena na murusi masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na anak-anak e tuli ilellung ko masigi. Mega to tu tau de na melo ko mega anak-anak, naseng marukka ustaz. Paganggu, de to khusyuk massempajang, padahal namo de na marukka anak-anak de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroang agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengngi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre i lao ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengngi dosae. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri olona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'mi sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e, tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangngi Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan. Jadi, iyanatu ampai ada illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni, addampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tennia sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. engka melalui sholat. Cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Nah, makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. To mappuasa. Tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Iya, iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka toli si macawe, iyanatu yaseng makkeda zikkiri, tapi zikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna. Aja tacapai lalenna tauwe, Pak. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkada, "Woi, engka tianu banna sikke, de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkada, "Aleng manengnga sininna decenna Nabie rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambai topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko madecenna sininna Nabie, engka maneng yalengi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jadi, idi maniki aga metola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam, ya, dempar lelena. Mappuasa siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasa telungesso, 2/3 badannya putih. Mappuasa tellungesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Ada itu ummakku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa siuleng bujuru. Kan kesem. Tapi niga puasa ini, puasana Nabi Adam. Tapi mana kayaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alena puasa, magai, maponcong umuru'na ummakku. Jadi nasiaga kasi apa Nabitta detto millau, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi millau, maponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma Nabi maddiolo, Nabi Daud asera to 30 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya, iya umuru'na ummakku paponcoki ni ko. Aja na malampe. Mage bisa Nabitta, iya ko madosa ni talak de paressa. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, 30 mi majjaba, de na mette paressa. Iya. Iya ko engka pajaba, 30 mi. Camat, 30. Apalagi 3 esso ni maju camat. De na mette paressa. De na mette pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, de na ganda, 30, ina tu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 900 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iya miro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessa ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddi ni cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napa metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Saada, gurutta Kali Belawa, gurutta Kali Bone, de nengka napodangi te makkeda naraka ko. Napodangi makkeda iya ko tassala ko makkoro, Rupa tau tammalilu. Toba ko ri Puang Allah Ta'ala. Maki madeceng. De nakkeda tama ko ranaka, magi na makanja hitunganna. Naseko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana na decenna macilaka, yako matana decenna na jana salama. Kai timbangi matu amalae. Yako iyatu 10 ka 10 ko deceng, yako dosa ciddi ni. Yako makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi kamu betul sarong maserae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz itu menyatu makoko cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi melo tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi maneng mi nanawa-nawai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca ya, saya dapat itu. Ternyata kui baca yatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro bai baca, appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana. Tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, karena itu tau tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkadaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Saudara. Terus terang. Barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Nurul Batur Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama, selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, ulukku gurutta, barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian millau barakah ku Puang Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakah. Anak-anak dan keturunanku talengi barakah. Pada barakah engka talengi to panrita itu. Itu aja. Mangga, saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampayang. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iyo, saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبكم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi na to matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, yakko matekkoki, matinroki. Hanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namaseie Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak makkedai malaika, engka ji ero atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah e. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao maseie. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangung masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuangenna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iya tu tauwe le bangungengngi istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mabello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e. Tama suruga tapi de gaga onronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakan tamaki. Iya. Jadi usahakan tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namotu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya roh, nangga biasa. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tengnga gamotu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi, iya ko megi mancaji walli magampang. Iya nengka baineta pannennaka, sabbara bawani. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De' namega tau molai. Makanya ko nanannaki ki beneta makko bawani, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki, engka dua tau iparingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa Natal, yako Nabitta Maulid. Tapi iya ti di Ogie de nengka to pake istilah Maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iyako maulud Nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi na pada piri Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar makanya bermaulid 6 bulan. Yo kuidi, iya naliwangi ulang Rabiul Awal, mapeddi isi ni. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung pulang, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu mi, biasana tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuangenna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangi kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazapi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Nah, lebih toki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi'e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi'e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Makanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala kapala korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak, tapake okko mappassikola, mappakada pendidikan agama, kemudian alena na ngurusi masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na nana'e tuli ilellung ko masigi. Mega to tu tau de namelo ko mega nana, naseng marukka ustaz. Paganggu, de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka nana de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroang agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre illau ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengi dosa. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'ni sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangnge Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan. Jadi, iyanatu ampai yadda illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tania sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. Engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Nah, makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. To mappuasa. Tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka toli si macawe, iyanatu yaseng makkeda sikkiri, tapi sikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna. Aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkeda, "Woi, keti anu banna sikke de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkeda, "Aleng manengnga sininna decenna nabie rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambai topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko de madecenna sininna nabie, engka maneng yalengi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jadi, di menikah kami tola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam, ada lelena. Mappuasa siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasa duangngesso, 2/3 badannya putih. Mappuasa tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Ada itu umatku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa suleng bujuru. Kan kesem. Tapi niga puasa, puasana Nabi Adam. Tapi mana kayaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alena puang, magai, maponcong umuru ummakku. Jadi nasiaga kasi apa Nabitta detto bilang, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi ni lao, maponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma Nabi maddiolo, Nabi Daud asera ratu 30 taung umuru. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru. Iya umuru'na ummakku paponcoki ni ko. Aja malam. Mage bisa salah depresi. Iya ko engka pejabat, Pak. Ko engka pejabat, 30 mi majjabat, de na mette presiden. Iya. Iya ko engka pejabat, 30 mi. Camat, 30. Apalagi 300 mi maju camat. De na mette presiden. De na mette pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, de na ganda, 30, iyana tu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 900 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessa ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddi ni cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napa metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, Gurutta Saada, Gurutta Kali Belawa, Gurutta Kali Bone, de nengka napodangi te makkeda, "Esso naraka ko." Napodangi makkeda, "Iya ko tassala ko makkoro, rupa tau tammalilu. Toba ko ri Puang Allah Ta'ala, makkeda deceng." De nakkeda tama ko ranaka, magi na makanja hitunganna. Naseko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana ne decenna macilaka, iya ko matana decenna ne jana salama. Kai timbangi matu amalae. Iya ko iya tu 10 ka 10 ko deceng, iya ko dosa ciddi ni. Iya ko makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi engka mopa tu saromu aserae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz itu menyatu makoko cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi meloe tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi manengngi na namalomai denre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca iya, saya dapat itu. Ternyata kui baca iyatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro mai baca, appalanna pada to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna walie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana, tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, karena itu tertentu, Bapak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkedaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Saudara. Terus terang. Barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Nurul Kantor Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama, selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, ulukku gurutta, barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian millau barakah ku Puang Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakah. Anak-anak dan keturunanku talengi barakah. Pada barakah engka talengi to panrita. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan zuriat Datu Kalampayang. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iyo, saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah ulama. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرات المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpong, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi na to matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, iyako matekkoki, matinroki. Hanya ko maccaramaka, de namarigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namaseie Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak, makkedai malaika, engka je ero atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao maseie. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangun masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuangenna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iyatu tauwe le bangungengngi istana ku lalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mamello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Jadi iyatu tau mabbangung masigi engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e, tama suruga tapi de ga onronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakan tamaki. Iya. Jadi usahakan tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namo tu mapparkir oto mi tauwe lolongeng toki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya roh, nangga biasa nih. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tangaga motu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi, iya ko megi mancaji walli, magampang. Iya nengka baineta pannennaka, sabbara bawani. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De' namega tau molai. Makanya ko nanannakiki beneta makko bawani, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau linoki, engka dua tau iparingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa, Natal. Yako Nabitta, Maulid. Tapi iya ti di Ogie, de nengka to pake istilah Maulid. Makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iyako maulud Nabitta, iyako Maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan Maulid, berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan Maulud, berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan, sampai bulan Sya'ban. Magi na pada pilih Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta pajak, kene degaga Nabi. Iyatu nala dasar, makanya bermaulid 6 bulan. Yo puidi, iya naliwangi ulang Rabiul Awal, mapeddi isi ni. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung puleng, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala ko tu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu ni, biasana tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangi kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la iazabpi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongengi aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Nah, lemettoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi e tapakke gunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya to ko masigi e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala-kapala korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak, tapake okko mappassikola, mappangada pendidikan agama, kemudian alena na ngurusi masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na anana'e tuli ilellung ko masigi. Mega tau tu tau de namelo ko mega nana, naseng marukka ustaz. Paganggu, de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka nana de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroang agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre illau ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengi dosa. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri olona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'mi sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e, tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangngi Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan. Jadi, iyanatu ampai ada illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni, addampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tania sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. Engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Nah, makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. To mappuasa. Tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka toli si macawe, iyanatu yaseng makkeda sikkiri, tapi sikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna. Aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkeda, "Woi, engka tianu banna sikke, de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkeda, "Aleng manengnga sininna decenna nabie, rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambaiya topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko de madecenna sininna nabie, engka maneng yalengi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jadi, idi maniki aga metola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam, ya, lelena. Mappuasa siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasa telungesso, 2/3 badannya putih. Mappuasa tellungesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Ada itu ummakku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa siuleng bujuru. Kan kesem. Tapi niga puasa, puasana Nabi Adam. Tapi mana kayaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alena puasa, magai, maponcong umuru'na ummakku. De nasiaga kasi, apa Nabitta metto millau, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi millau, maponcoki umuru'na ummakku. Aja napada umma Nabi maddiolo, Nabi Daud 930 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya, iya, umuru'na ummakku paponcoki ni, Puang. Aja namalampe. Mage nisseng Nabitta, iya ko madosa ni taladde paressa. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, 30 mi majjaba, de namette paressa. Iya. Iya ko engka pajaba, 30 mi. Camat, 30. Apalagi 3 esso ni maju camat. De namette paressa. De namette pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, de nagenna, 30, iyana tu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 900 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessa ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddini cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Nako metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Dalle, Gurutta Saada, gurutta Kali Belawa, gurutta Kali Bone, de nengka napodangi te makkeda lise naraka ko. Napodammi makkeda iya ko tassala ko makkoro rupa tau tammalilu. Toba ko ri Puang Allah Ta'ala, makkeda deceng. De nakkeda tama ko ranaka, magi na makanja hitunganna. Nasekko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana ne decenna macilaka, yako matana decenna ne jana salama. Kai timbangi matu amalae. Yako iya tu 10 ka 10 ko deceng, yako dosa ciddi ni. Yako makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi kamu betul saromu aserae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz itu menyatu makoko cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi meloe tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi manengngi na nabalawai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca iya, saya dapat itu. Ternyata kui baca yaitu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro mai baca, appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna walie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana. Tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, tapi itu tau tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkedaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak. Barakka demi gurutta. Makanya alena orang tua kita, yang malebbita Bapak Nurul Kantor Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama, selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, ulukku gurutta, barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian millau barakah ku Puang Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakah. Anak-anak dan keturunanku talengi barakah. Pada barakah engka talengi to panrita itu. Itu aja. Makanya saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampaya. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iyo, saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Aku pesan beliau, datangilah ulama. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرات المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpo, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwaseng maderri tuli paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi na to matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak jadi. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, yakko matekkoki, matinroki. Makanya ko maccaramaka, de namarigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namasei Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak makkedai malaika, engka ji ero atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao masei. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangung masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuanganna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iya tu tauwe le bangungengngi istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana maballo tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e. Tama suruga tapi de ga onronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakangngi tamaki. Iya. Jadi usahakangngi tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namo tu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya roh, nangga biasa. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tengngaga motu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi, iya ko megi mancaji walli magampang. Iya nengka baineta pannennaka, sabbara bawani. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De' namega tau molai. Makanya ko nananaki ki beneta makko bawang, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki, engka dua tau iparingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa Natal, yako Nabitta Maulid. Tapi iya ti di Ogie de nengka to pake istilah Maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud? Nasaba iyako maulud Nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi na pada piri Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar makanya bermaulid 6 bulan. Yo kuidi, iya naliwengi uleng Rabiul Awal, mapeddi isi ni. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellumpuleng, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu mi, biasana tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangnge kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazabi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai ni, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Nah, lebih toki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi e tapakke gunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bapak, tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappalak-kapalak korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak tapake okko mappassikola, mappangada pendidikan agama, kemudian alena na ngurusi masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na anak-anak e tuli ilellung ko masigi. Mega tau tu tau de namelo ko mega anak-anak, naseng marukka ustaz. Paganggu, de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka anak-anak de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroang agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iya ko ikiringengi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga, langsung menjawabnya. Iya ko salawa, lari menre i lao ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengi dosa. Jadi, iya ko engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka e tu millau addampengengi lao ri olona Puang Allah Ta'ala. Makanya salawatnya malaikat lokko ridi illau addampengeng, salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Iya ko massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panrita makkeda namo salarimu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae salawa'mi bawang dua jalurna. Iya ko tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi iyatu salawa'e tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iya ko napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iya mi genna toni he. Apa iya ko massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iya pa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomi ro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangnge Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan. Jadi iyanatu ampai ada illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni addampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na dua mi lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tennia sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. engka melalui salat. Cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Nah, makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. Ko mappuasa. Tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat ni malaikat. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajangko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka toli si macawe, iyanatu yaseng makkeda zikkiri, tapi zikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna, aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongngi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkeda, "Woi, engka tianu banna sikke de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo, idi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu. Magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkeda, "Aleng manengnga sininna decenna nabie rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambai topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko de madecenna sininna nabie, engka maneng yalengngi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengngi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jadi, idi mani kega metola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam, ya, de lelena. Mappuasa siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasa duangngesso, 2/3 badannya putih. Mappuasa tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Ada itu umatku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa suleng bujuru. Kan kesem. Tapi niga puasa, puasana Nabi Adam. Tapi mana kayaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alena Puang, magai, maponcong umuru'na ummakku. Dena siaga kasi, apa Nabitta detto bilang, jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi ni lao, maponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma Nabi maddiolo, Nabi Daud aseraga to 30 taung umuru. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru. Iya, iya, umuru'na ummakku paponcoki ni ko. Aja na malampe. Mage bisa Nabitta, iya ko madosa ni talak de paressa. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, 30 mi majjaba, de na mette paressa. Iya. Iya ko engka pajaba, 30 mi. Camat, 30. Apalagi 300 mi maju camat. De na mette paressa. De na mette pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapati isi. Iya ko ciddi ni, de na ganda, 30, iyana tu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 100 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessa ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddi mi cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napa metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Saada, gurutta Kali Belawa, gurutta Kali Bone, de nengka napodangi te makkeda, "Naraka ko." Napodammi makkeda, "Iya ko tassala ko makkoro rupa tau tammalilu, toba ko ri Puang Allah Ta'ala, makkeda deceng." De nakkeda tama ko ranaka, magi na makanja hitunganna. Nasekko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana na decenna macilaka, iya ko matana decenna na jana salama. Kai timbangi matu amalae. Iya ko iya tu 10 ka 10 ko deceng, iya ko dosa ciddi ni. Iya ko makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi kamu betul saromo serae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz e tommi tu makkokkoe cedde-cedde neraka. Oh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi melo e tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparang di dalam pekko carana nawedding. Pada mina nama-nama nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Ina tu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca ya, saya dapat itu. Ternyata kui baca yatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro bai baca, appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama. Ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu. Cari. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana, tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, karena itu tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkedaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Saudara. Terus terang. Barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Nurul Batur Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama. Selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak di sini. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, puluku gurutta, barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian millau barakka ko Puang Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakka. Anak-anak dan keturunanku talengi barakka. Pada barakka engka talengi to panrita. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampayang. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iya, saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرات المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, seluruh pengurus di lembaga, di pengurus ulama, hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Limpot, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Soleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Soekarno. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi nato matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, yakko matekkoki, matinroki. Makanya ko maccaramaka, de namarigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namaseie Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak makkedai malaika, engka je ro atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao maseie. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangung masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuangenna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah, iyatu tauwe le bangungengngi istana okko ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mamello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ko suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iyatu tau mabbangung masigi engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e. Tama suruga tapi de ga onronna. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakan tamaki. Iya. Jadi usahakan tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namo tu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya roh, nangga biasa. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tangaga motu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi, iya ko megi mancaji walli magampang. Iya nengka baineta pannennaka, sabbara bawani. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Makanya yang susah itu, itu jalan pintas. Iya. De' namega tau mulai. Makanya ko nanannakiki beneta makko bawani, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau linoki, engka dua tau iparingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa, Natal. Yako Nabitta, Maulid. Tapi iya ti di Ogie, de nengka to pake istilah Maulid. Makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iyako maulud Nabitta, iyako Maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan Maulid, berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan Maulud, berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan, sampai bulan Sya'ban. Magi na pada pilih Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar, makanya bermaulid 6 bulan. Iyo kuidi, iya naliwengi uleng Rabiul Awal, mapeddi isi ni. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellumpuleng, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellu mi, biasana tellu. Nah, makanya nasaba maulu'na Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangnge kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la iazabpi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Naleng mettoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi'e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi'e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Kanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala kapala Korang, Gunakan dana masjid kalau ada, nanti saya dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak, pake okko mappassikola, alena na. Itu luar biasa anak itu li ila melo ko mega anak, nasaba ganggu de to, de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroangeng agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengngi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre illau ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaika lokko umma'na Nabitta, yasengngi pak lokko idi supaya yaseng. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaika'e tu millau addampengengngi lao ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaika tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'ni sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadah engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammase. Iya lokkoe addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawat lu nonroi, kemudian